Ia, viia le Atua i lenei taeao. E foi lona alofa ma lona agalelei, ia ua tatou silafai ai i manu, ia aua lava lana faamalologa, ia ma le malosi mai ia te ia. A lau taitaiina i tatou se tatalo, ia ona tatou amata ai lea e tusa ma le tatou polokalame. Ia tumau lava ia te oe le viiga, tumau lava ia te oe Tama le faaneetaga, tumau lava ia te oe lou paia ma lou mamalu. E le tioa pese le fai salamo faapea ane lou agaga e faamanu atu ia te oe Ieova. Ia ona ua matou maua mai lenei taeao totoa ma le taeao manuia, ia ona o lau taitaiga ma lau puipuiga. Mai luga foi i ngā nu pea ua le ea, ia ona o le matou polokalame le Alii e. E valaau lau faauuga i te faauu ai ia te i maua o le aufaigaluega. Ia. Sili lau faauuga le faalogologo a lau whanau, whanau tama. Agaga Paia. Avea lau upu le Atua e fai ma vai malu, e tali ai foi le Alii e ho mātou manaoga. Maise le Atua lau faamalologa. Ia aemaise le Atua lou agalelei i o mātou manaoga takitasi Tama. Amen. Fapaia mai oe ma e faamanuia ia te i matou le Atua. Tumau lava ia te oe le viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Atua, ia, tuuina atu ia lau Susuga Soalo, ia e te faailo pe faafeiloai foi pe faatulima i le tatou ia Samoa i lenei taeao ma lou faaaloalo Soalo. Ia, viia le Atua, malo faafetai i lau susuga i le Taitai mo le avanoa maualuga. Ia, avea ia lenei taeao fou e ma te faafeiloai ma faatalofa atu ai ma le susuga i le Taitai nei, ia o lenei auaunaga o le Emperor for Christ, ma te faafeiloai ma faatalofa atu ai i le agaga tumu le faaaloalo nei taeao fou i le maleifu mai fanuga manuia Samoa. Faafeiloai atu i le ituvai o le talalelei i le aufaigaluega a le Atua ma faletua. Ia o lo o tapuaia foi faiva o lo o ae manuia i le aso ma le aso. Faafeiloai ma faatalofa atu, malo le tatalo, malo foi le faatoatoa, malo foi le tapuai. Ia manatu lava le lagona, ia e le sili lava le tai i lo le tapuai o lo o faapea ona ae manuia ai faiva i lea taimi ma lea taimi o le aufaigaluega. Praise the Lord. Ia ma te faafeiloai ma faatalofa atu i platform eseese o auala ai lenei auaunaga e ala i le upu ma le afioga a le Atua, so o se vaipanoa ma so o se itu, ia o lo o faapea ona auauna ai aua le finagalo o le Atua. Faafeiloai atu lenei auaunaga i Wellington i le laumua o Niu Sila. Oi le suafa o Iesu le Nasareta. Malo le soifua manuia, malo le lagi mama. Le faagaloina nai o tatou tuaa sinasina aulale i le ta faafeiloai i lenei taeao. Ia. Lava e maua mai ai lenei auaunaga, ia ma te faafeiloai atu lava i le agaga faaaloalo. Malo le tapuai, malo le nofo tatalo mai foi, malo le tapuai, ia mo faiva o lo o faapea ona alo faiva ai pea ia outou tama fanau, ia aua le molimolioina pea o le fua o le talalelei o le Malo o le Atua, ia a o tatou i ai i lenei lalolagi le tumau. Ia o le ma faafeiloai atu, susuga i auauna a le Atua, susuga ia Vaa ia Fiu Vaa Saipele, ia ma le auaunaga i lenei na foi ituvai, ia faafeiloai atu ia te oe ma le faletua aemaise le Ekalesia, lelei le Atua faamanuia atu ia te oulua ma le galuega. Le faagaloina foi susuga ia Lale Fuimaono, ia ma le tapuaiga mau mai foi ma le auaunaga a le Emperor for Christ mai lana itu i Brisbane, le atunuu tele o Ausetalia. Ia ma te fiafia faafeiloai atu i lau susuga Fuimaono, gafatasi o Samoa. Ia malo le soifua manuia, faafeiloai atu i lenei taeao fou. Ia viia le Alii, faapea foi le ma faatalofa ma faafeiloai atu i le susuga i le faatonu o le auaunaga a le Global Kingdom Channel TV, ia o lo o faapea ona auala atu ai auaunaga eseese aua le finagalo o le Atua ma le faalauiloaina pea o le finagalo ma le talalelei a Iesu i le lalolagi, ia aua agaga ina ia manumaloina pea mo le lagi ma le ola e faavavau. Malo i lau susuga le Faatonu, viia le Atua, malo le loto i le galuega ma le finagalo o le Alii o Iesu. Faafeiloai Talofa atu ia te ulua ma le faletua, ia aemaise foi le aufaigaluega ma lena itu malosi, o auauna mai ai foi. Ia agalelei le Atua ma faamanuia i faiva eseese o lenei aso. Te foi le ma faatalofa, tuvai foi o lo o faapea ona auauna ai foi le Ekalesia o auauna ai le Taitai nei, lalo o le taitaiga a le Susuga ia Oka Maiava ma le faletua ia Nufou Petone, ia ma pea foi le paia o le Ekalesia i lona nofo a-too, ia aemaise o vaega eseese o le Ekalesia. Toe foi le faatalofa i le toeaina malolo, manumalo ia Fonti Afele, ia ma le tina ia Ferila Fonti Afele i le la tapuaiga mau. Malo, malo le tapuai ia te ulua matua, viia le Atua, gona le mafanafana, gona foi le malosi, o le loto e auauna i le Atua, ia ona o le malosiaga o la ulua tatalo. Pea foi ona afe atu i le ituvai o lo o faapea foi ona ou tolotolo mai ai ulale, vai o Carpenter's House i Stokes Valley, susuga ia Tanielu ma le faletua ia Ailen, ia faafeiloai atu aemaise foi si o matou Ekalesia i ona tulaga faalupe, so o se vaega, ia agalelei atu le Atua i le atu tapuaiga. Faagaoioi foi le susuga i le toeaina malolo manumalo penisione Avena ma le faletua, ia faafeiloai atu lenei taeao. Malo le tapuai, viia le Atua. Ia so o se itu o e maua mai ai lenei auaunaga, ma te fiafia e faafeiloai atu ia te oe, so o se tafa o e maua mai ai, ia faafeiloai atu i le suafa o Iesu Keriso o le Nasareta. Ia ona ou liliu lea i le itu ma ou faapea atu, talofa i lau susuga i le Taitai o le auaunaga, ia aemaise foi o lenei ministry o le tatou auauna i lau susuga i le faiaoga Ulale, Faitoa, malo le soifua maua. Ma le lagi e mama, talofa, talofa lava Ulale. Amen. Malo le soifua, malo le lagi e mama. Ia le Alii. Ia le Atua. Ia, o le auaunaga lenei a le Global Kingdom TV Channel, ia i lana polokalame o le malu taeao faaleagaga, ia o le a tatou faasoa i lana afioga lenei taeao. Amen. Praise the Lord. E foi ua faatulima atu le susuga i le Alii Aoao. Ia, tumau pea ia te ia lona viiga e faavavau. Amen. O le tatou tusi faitau o le a maua lea i le tusi lea a Iopu i lona mataupu e 10, o ia 30, ia, fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu 31, ia, a lea la u faitauina ia nai faitau ia, ia, e faaaogaina ai le tatou tusi faitau, ia, ae faaaoga le tusi atoa, ia, tatou te matamata i ai i lenei taeao. Lea la lau faitauina Soalo, Ia. Leaga o lea ua faalogo pe ua fa lou leo, ai po o le malulu o Wellington i lenei taeao. Ia le Atua, ia. Ia. A o ona po nei, ua tapisa ai ia te au i latou e itiiti o latou aso i oʻu. Taʻinoʻino e tuu faatasi o latou tamā, maʻulī o loʻu loʻu lafu mamoe, a o le malosi o latou lima, se aʻea lona aoga ia te au. Ua eu mavae lo latou malosi, o le mativa ma le oge na tino vavale ai i latou, na sosola atu le nuu naumati, a na sosola atu le nuu naumati o le pōuliuli, o le taaligoligoa ma le gaogao. O e na fafati i maluka i tafatafa o vaoiti ma a'a o Ratami e fai ma latou mea e ai. Na tuliesea i latou i le mea o i ai tagata, na latou tulialaga ia te i latou e pei o se gaoi. Ia nonofo i vanu ma tuafita, o ana foi o le laueleele ma papa. Na latou fetagisi i totonu o vaoiti e pei o asini o le vao. Na faapotopotoina i latou i lalo o le vao ogoogo, o le fanau i latou a tagata valea, o le fanau foi a e ua le igoa, na tuliesea i latou i le nuu. Faamanuia mai le Atua e faitauina o Lana Afioga, ia foi pea ma tumau ia te Ia Lona viiga e faavavau. Ou te talitonu o lena ua e vagaia le laau-ai faaletino, tusa foi ma se taumafataga, ia a se tausamiga foi ua tapenaina ma saunia e le fanau, ia a le o lena foi ia po o le tinā o tamaiti soala, Ia, ae le o lena foi, ia, o le tamā ai o faigaluega le tinā. Amen. Ia, a o lea la a malaulauina atu e vei maua e fai ma sui o le Global Kingdom TV Channel, ia, i lana polokalame o le malu taeao faaleagaga. Ia, ma te auauna atu ai ia te oe, ia, e laulauina atu le tatou malu taeao faaleagaga. O le tatou malu taeao la faaleagaga e faaupuina faapea, ia, o le pese lagilagi i ona leo eseese. Amen. Ma mai le pese a Solomona i lona mataupu muamua o lona fuaiupu e 12. Ua puaʻina le manogi o lou nato ina o afio le tupu i lana tautega. E masani i tu i atunuu ia Soala. E olo le taimi ua magaia le laoai ma ua fai le taumafataga. E le misi lava le mea tau o le laau pesepese. E le misi lava ona tātā se pese. Ia, a o alo le tupu i lana tautega po o lana taumafataga. E masani ai la ia atunuu ia i lo latou foi tu. O le mataulia foi i le tala i le ui'i. E masani le ui'i a alu loa e alaala i luga o le laoai po o le taeao, po o le aoauli, po o le afiafi. E tau lava ona ta sina pese, sina musika malū ma le manaia, ia a o alo le aiga e fai le latou taumafataga. O le mea foi lea na ia manatua ai le tulaga lea o le pese, ina ua i totonu o le pa o le lafupuaa. Ua le faalogoina la e le ui'i ia se leo o se laau pese, a ua faalogoina le uouo o mea i tuaolo. Ia ua avea lea ma mea na faa, ua avea le uouo po o le uaua ma mea i tuaolo po ua ua fai maoaoga i lona, lona, lana faalogo. E sesē le nofoaga lea e te i ai. E masani lava lau faalogo i leo o pese, leo o le pese mai le laau pese. E pei la e faapena le tatou autū i lenei taeao. Ia, o le pese lagilagi i ona leo eseese. Ina ua uma ona vaavaai faalemafaufau Iopu i mea uma na tutupu iā te ia i lona tuanai, a o maligiligi ai ona loimata ma mafaufau totoa, i taimi o lona tuanai, i taimi o faamanuiaga iā te ia ma lona aiga. O taimi na faapena ona tulai ai ia ma faaeaina ia i le mamalu, mamalu faaletagata. Amen. E le gata foi lea, o le taimi o lo o toa ma saogalemu le tamaloa. Lea la na tatou talatalanoa ai ananafi i ona manuia, i lona faaeaina, i lona mamalu ma lona saogalemu. Ae sue mai le mataupu e 30 e pei ona i ai lenei taeao. Ae tatou faalogoina atu ai i le leo uaua o le kitara a Iopu, aemaise foi le leo malie o lana piano. A o aumaia ai e le leo o le kitara ma le leo o le piano le pese mai a Iopu. So alo e ese foi lea ituaiga pese e le masani ona tatou faalogologo i ai pe a pese. Ia o oe foi o le tagata pese e te iloa lava le mea le nota e pau i ai lou leo ma le nota foi e alu ai pe siisii ai lou siufofoga Soalo. Ae ina ua susue mai le mataupu e 30 ae tatou faalogo atu i le leo uaua o le kitara a Iopu ma le leo o lana piano. O le tagata o lo o pese mai ae masusu lana pese. Amen. O la e pese mai i lona atoatoa ma le matagofie o le leo uaua o lana kitara ma paʻo o lana piano. Ae faalogo atu e pei o se tagata e tagi ma susu ma usu lana pese. Talofa e. I le tatou vaavaai atu la i le, ta, i le faalogologo atu i lana pese, e fa lelei, e lima lelei fuaiupu o lana pese. E pese a nei fuaiupu e lima, ma masusu lana tagi. Te iloa e te faalogoina i le momoli mai o le leo o le pese i lana masusu. O le tagata mafatia, o le tagata o lo o fia maua se fesoasoani. Samoa afai foi ua lagona le leo rama i lenei taeao, se pese foi e a e lagi ona o le uso, ona o le tamā, ona o le tinā, ona o le tuafafine, ona o le fanau, ua valaau mai lona matai e alu atu. Amen. O le tuaiga leo lea o le pese na faalogoina. Tatou faalogoina atu ai i le tā mai o le kitara a Iopu. O le pese, o le pese e faanoanoa o le pese. E le gata ina faanoanoa upu o le pese, ae o le pese foi o lo o masusu ma usu lana pese. Ia alofagia e le agaga o le Alii ma avatu le faamafanafanaga ia i fai foi ua lagona le leo o Rama ia e ala i malaga le maliu ma le oti. O Iesu lava na fetalai, amuia e faanoanoa aua e faamafanafanaina. Ia atonu foi avea le upu lenei taeao, ia o le a malagilagiina i lenei taeao, ia e molimoli atu ai le faamafanafanaga i o tatou aiga o feagai ma, ma le malaga le maliu ma le oti. Amen. Ia la ua tatagi mai uaua o le laau a le kitara a Iopu. Amen. Toe paʻo mai manota o lana piano. Ae faalogo atu e lima fuaiupu o le pese. O le fuaiupu muamua o lo o faaupuina mai e faapea, O le maitau a Iopu i e na sauaina o ia. Te maua le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 8. Ua toma le pese ae oso mai le piano e momoli mai le fuaiupu lona lua, o sauaga iā Iopu. E te maua le fuaiupu e 9 e oo i le fuaiupu e 14. Ua alu le solo o le piano ma le kitara se i faatalitali atu le fuaiupu lona tolu, ae sau le fuaiupu lona tolu, o mafatiaga o Iopu i le tino ma le agaga. E te maua le fuaiupu e 15, ia se i oo le fuaiupu e 18. Toe paō lea o le solo, ae oso mai le mata, le, fa, le fuaiupu e 4, o le Atua fa mai o, o le Atua le mafuaaga. O le Atua le faapogai. Amen. Faaiu le, o le a faaiu le, le ifo mai a le pese ae toe tatao mai le fuaiupu lona lima ma faapea mai, o mafatiaga o Iopu. So o le tatou pese lagilagi lea le a tatou vaavaai atu i ai ma tatou faalogologo atu i ai. Ia i ona leo eseese leaga e lima fuaiupu o le tatou pese. A se i tatou vaavaai atu iā Iopu. Manatua o Iopu o lo o usu mai i lana pese. E le o le tatagi e pei ona tatagi ai le leo soalo pe a pese. Amen. Ae pese mai i se leo o lo o momoli mai ai ma lana masusu. O le feau lea o lo o taumolimoli mai, e ta'u mai ai o le tagata o lo o mafatia, o le tagata o lo o manaomia se fesoasoani. Faapena foi la oe ma a'u Samoa i lenei taeao. Ia afai foi na tatou faalogo i se leo o se pese i lenei taeao, ia i le leo o le tinā e siisii ai ona o le tatou tuai i luga o le laoai, ia atonu foi e aoga le pese a le loomatua e fai ma fafagu ma toe faamanatu. Tautuana a valaau loa le au, le au gasese, ia ua tatau ona tatou i luga o le lau. Laulau aso ana. Ia e foi isi taimi e pā ulua ai le pa o, o, le, o, le, o le pese e pei foi na faalogologo atu iā Iopu. E pei e paulua ona o la e tagi ma susu ma usu lana pese. Ia o mea e tutupu. O le aso ua lagi le pese ua matagofie le pese. E foi le aso ua agi lagi le pese e faalogo atu. E ese lava le leo o le tama pese. Ese le mea la e pao mai ai le kitara ma le okeni soa. Ia leaga o oe o le tagata pese e te logofie lava so alo. Aleluia. Ia o le tatou faasoa lea lenei taeao. O le tatou malu taeao. Amen. O le a tatou saofafai e pei o tupu leaga o o tatou o whanau o tupu. Ia ae o le a lagilagi mai le pese. Amen. E fai ma faamanatu ia o se toe fagu ia te oe ma au i lenei taeao. Ia pei sau faaopoopo so alo, ia a lea la tatou savalivali atu e tusa ma le tatou malu taeao faaleagaga. Faafetai lau susuga i le Taitai. Ia le Alii, lea ua e paia foi ma e oo foi i tulaga e pei ona i ai le pese i le isi taimi e faanoanoa matagi, ia lea foi ua uma ona e faamafanafana ma faaleo le ta faamafanafanaga i tulaga foi e pei ona i ai le pese faanoanoa a nisi o e ua amia e le Atua i lenei taeao o tatou aiga. Ia lena ua uma ona saunoa atu le Taitai, viia le Atua. E i ai le taimi tatou te faalogo ua ese le pese e pei ona e saunoa Ulagi, ma e tele lava pesega e ese foi ona leo e fati ai lea pese ma lea pese. Pei foi ona saunoa atu le Taitai o le taimi ua pese fiafia, ia o le taimi foi ua pese pese tagi, aua e tele lava e tele fatiga foi ma fatuga eseese, ia ese foi ona lagona. Ia le isi foi taimi ta te faalogo atu i le pese, ia pei foi ona e saunoa, pei foi a oo mai lea taeao ua sau foi si suiga o sia mea, ua ese foi le pese. Sau foi lea taumafa ua ese, ia i ona leo eseese mai, ona o tapenaga ma sauniuniga ia alo foi ma fanau, ia aemaise foi o le tina o le aiga, ia oa foi nai tatou matua matutua ma le tausiga, ia o le fatuaiga tausi lava lea. E pei la ona saunoa atu le Taitai i ia vaega uma, ia manaia, e moni lava, e i ai le taimi tatou te pese pese ua tatou fiafia, e i ai foi le taimi tatou te pese ai pese tagi. Ia, ae talitonu e le faigofie. O lea foi lava e pese lagilagi lava le finagalo o le Atua, faaleo i luga o le ea i lea itu ma lea itu o lo o aga i ai lana upu, i leo eseese, i ona leo eseese. Pei foi la o le pese o lo o lagilagi i lea aso ma lea aso i le aufaigaluega a le Atua, o i latou o e o lo o faaleoina le finagalo o le Atua i ona leo eseese, ia o le pese lena o lo o pese ai pea le aufaigaluega, ia aemaise o le autaua o le Alii o Iesu, ia aua le finagalo o le Alii ina ia oo mai le lea taimi, ia o mafai ona tatou tali atu i le leo o lea pese. Ia pei o sau toe soso atu lea Ulagi, lau fesoasoani. Aleluia. Ia le Alii. Ia le mafuta mai Toleafoa Talitimu. Ia o le tagata o musika. Oi, oi. Ia. Talo mai. O le tamaitiiti Savaii so a. Ia Toleafoa, malo. Amen. Ia viia le Alii. Aleluia. Ia le Atua. Talofa atu i tou susuga, ia o mafuta mai i lenei taeao tatou polokalame, viia le Alii. O le la tatou o muamua i le fuaiupu muamua o le pese lagilagi e Iopu. Amen. A momoli mai i ona leo eseese pei na i ai le tatou malu taeao faaleagaga. O le vaega muamua po o le fuaiupu muamua o le pese, ia o le maitau a Iopu i e na sauaina o ia. Amen. A la la e pese le tamaloa ma maitau le aualii le fa mai o e faasaua ia te ia. Talofa e. E tele le mea o le mai, o le papala, Ia a lea foi ua omai toe sasa ia. Aleluia. Ia a ia foi o upu ma faamatalaga, ia aua e feoloolo lava le sasa ma le pai mai o le sasa i loto tino. Ia e le o upu e lafo mai e sasa ai ta ita i lea taimi ma lea taimi. Ia o uiga lava lea o le pese lagilagi, ia e pei ona tatou faalogo atu i lenei taeao. O le maitau muamua la Iopu i le fuaiupu muamua i lona vaega muamua. Fai mai Iopu, e laiti tele lava le aualii le e fai se laitiiti tele o le aualii lea. Iopu, o Iopu, so alo mai le mataupu lea, fuaiupu lea muamua, e tau le fuaiupu e 8, a o le a tatou talatala ai. Na tuli lea o lou manatu, o lou mafaufau i le uii foi lea faamaumauoa ma tulaga uma sa oo i ai. E faafaigofie ai ia te oe ma le a tonu lava le uiga o le pese lea e pese mai ai le lagilagi o le pese a Iopu o lenei taeao. Fai mai e laitiiti ia te au, o le uii lava o le tamaitiiti laitiiti lea o le aiga. Amen. A o se taimi a tatou faasolosolo atu i ai, ia ma tulaga sa oo i ai le uii. A o le vaega lona lua, fai mai e le agavaa i le faa i le fuaiupu muamua ia, a i lona faitauina. Tainoino e tuufaatasi o latou tamā ma uli o lau lafu mamoe. Fai mai ia le talitonuga a Iopu i lona tuufaatoaga, e le agavaa tamā o le aualii e faasauā mai, a, e faatuatua i ai. Ia, ae faatusa e, ia mataulia so o se lafu mamoe a i atunuu nei soala. A, e le mafai lava ona misi ai le taifau. Moni lava. E aoaoina lelei taifau i le latou galuega i le faafoefoeina ia o mamoe ula vavale. Ia leaga o Iopu, o le tagata i ai lana lafu mamoe, tausi lafu manu. E i ai foi la ia mo mea o povi, lafu povi. E tele foi kamela a le tamaloa, ia aemaise foi asili. O lea la e matamata mai e Iopu, ia ma pese ma mafaufau i lana galuega sa fai i totonu o lana lafu mamoe po o lana lafu povi po o lana lafu kamela. E le mafai lava ona leai sana taifau fesoasoani ia te ia. Amen. A lea la e fai mai, aga faapea e popoto tamā o le aualii ia, se manu e le mafai ona tuulafoai faapea latou fanau e faasaolo solo. Lea ua omai ai lea saua mai ia te ia, ona o le le faatonuina o tamaiti. Lea la e faatusa i ai, faatusa i ai ia tamā o le au faasaua, ua faatusa i le talafeagai e pei o ana taifau la e popoto e vaaia lana lafu mamoe. Amen. Ia atonu o la e fai lava le tiute o le matua ia o le aoao o le tama e tusa mo ona. Ia a leaga e ola ifo lava le tamaitiiti ia e fai lava lona loto ma lona mafaufau. A lea la ua faatusa i ai, auā ana faapea e popoto matua e aoai le aualii lea, ailoga e faasoesa i. Tatou te oo ia i se taimi leaga o le taimi mataulia ae manaia foi le vave aumai ina ia mafai ona e malamalama. Mataulia le taimi foi lea ina ua alu ia Elia ae tulai mai Elisaia e fai le galuega, le ministry. E oo mai la i le aai o Peteli ia le perofeta. 42 tamaiti. E le ni tamaiti po o le 10 tausaga, po o le 7 tausaga, po o le 6. Leai, o le talitonuga, o le aualii matutua, gangster ma latou fana. O le mafuaaga lea na ala ai ona faaoso mai e le Atua ua agafetuu e le perofeta. Ia le aualii nei toa 42 tamaiti, o tuaiga kengi la lea e i ai le talitonuga o le aualii faasoesa la. Ae feosoi mai ai pea fafine e toalua, ia malolo loa le perofeta, ae fai ai loa ia le malu taeao a pea i le aualii. E le ni tamaiti. O le aumai e le Tusi Paia o tamaiti, a o le faitau lea i ai, ia, o le au teenage lea faasoesa lea i ai taimi nei, le au faakalepe fale ma le au faaleaga mea. Afai la na tupu i le taimi o Iopu, lea foi la e tupu i o tatou taimi. Laiti tele le aualii. O le tuaiga gangster la lea, po o mo mea o kulupu o kengi. A o le taimi lea na i ai ia Elisaia, e omai le aualii ma latou fana se i tulou. Amen. Po o auupega e faapena ona lepetia ai lea foi a le mafutaga po o le community. Ia la fai mai loa Iopu, a popoto la ma lelei mafaufau matua, sa tatau ona o au. O la e fai le galuega a matua, a o si ona faalavelave, ua fai lava le loto o le tama a le loomatua. O le vaega lona lua e te maua i le vaega lona tolu e te maua i le fuaiupu e 2, a vaega muamua, e leai so latou taua ia te au. Fai mai Iopu, ae. E mea foi na ala ai na faatusa i ai, e popoto tele ana taifau e leoleo le lafu mamoe. A o latou tama la, ia lea ua te i ua lavea atu ai ma nai toeaiina ma matua. A, ia leaga e le feosoi mai i laau, o la e i ai matua e feos, a, e tutupu ma soifua mai ai. Ae ona o le le faaaogaina lelei o latou mafaufau lelei. Ia, leaga e i ai tagata le i tua. A, le tiapolo ma le fili, ia ai e faaosooso nai tamaiti, ia omai e faasauā iā Iopu. Lea la e fai mai Iopu, e matua le fetaui lava, e le tutusa. Ia, a le, ia e sao Iopu leaga o le tamaoaiga Iopu a o malosi. Lena tatou pepese ai ananafi, a, i manuia sa i ai Iopu. O le vaega lona fa, e te maua le fuaiupu le 2 i le vaega lona 2. Vaevae ia leai so latou faaaloalo i tagata matutua. O uiga uma ia. Amen. O le mafuaaga foi lea na alu ese mai, na alu ese loa le uii, uma loa ma lona tofi. Uma loa ma tofi, lea fai mai e leai so latou taua ia te au. Uma loa ma lona tofi. A, toe omai fai vaega lona fa, e leai so latou faaaloalo. Leai ma se faaaloalo o le uii. Muamua ma mafaufau fia oo mai lana oloa, tiai ai lona tama, tiai ai lona tiute i o, ae sau e alu. Amen. O le vaega lona ono, lona lima, a, te maua le fuaiupu e 3 muamua, ua tuliesea i latou i fafo. Alu loa i fafo lea uii mai o i le, i le foi faitotoa o le, o le aai. Ia ua fafo loa ma le maafala. Amen. Ia, na alu atu le vaega lona lua e tolu na fai mai lou sou finagalo, a, fai mai e ola i mea e fua mai le toafa. O a mea e fua mai le toafa? E leai ni, ni laau e fua mai le toafa na o tamai laau a Soala. Moni lava. O mea ia e ai ai le aualii lea. Ae vaavaai le taamilosaga a le uii. Ah. Amen. Ia pei sau faasoa Soalo, fuaiupu gafa, ia, Manaia. Agai atu ai i luga. Ia le Atua, malo le faasoa i lau susuga. E o vaega ia aua e pei lava ona ta matamata ma vaavaai atu foi ai i uiga o upu ma saunoaga a le toeaina Iopu e. E tatou faailoa mai ia te i tatou e pei ona e saunoa Ulale aua o le mea a aoaoina lelei mai totonu o le lotoifale o le aiga ia ona iloa lea o i ina foi ia e amata mai lava. Aua e leai lava se isi faiaoga muamua, faiaoga muamua lava o le tama ma le tina. E pei foi la o ina, aua o mea uma lava e fai foi e le matua, se i tulou lava Samoa i lau faafofogaaga, o le mea foi e fai lava e maua foi ia, ia o lo o vaavaai mai foi tamaiti, e vaavaai ma matau foi tamaiti ia i totonu o le aiga ma lona taamilosaga. E oo foi lava la ina matua le tamaitiiti, o la e matau lava foi i tulaga o ni galuega lelei a le tama, o a foi ni mea e faatonutonuga ma ni a. Ae afai foi e le o sao ma piopio solo lata faatonutonuga ma le tonu i le faasinomaga aua le fanau, o vaega foi na e puepue lava e tamaiti ma latou ola mai ai. Ia, ma lea foi tatou te vaai atu pei ona e saunoa nei vaitau ua tatou i ai. O le ata lea ua tatou iloa ma tatou vaavaai atu ai. Talofa foi i nai matua, aua e pei lava o le upu foi lea a le atunuu, ia e a ulu tafega ae selefutia ai fua Vaisigano. E a le fanau e fai mea ia ae tau ai fua matua. Ona o lea tatou te vaai aua e pei e sao lau saunoaga, o fea na tutupu mai ai? A o le fesili, o fea na tutupu mai ai? O fea na aoaoina mai ai? A o le mea lea e tatau ona omai ua iloa le tulaga e tatau ona i ai, ona sa aoaoina mai o i totonu o le faleaoga muamua. Aua o le faleaoga muamua o totonu o le aiga, i le tama ma le tina. Pei la o lea ua, ua, ua fai upu ia Iopu, ua, ua iloa ai e, e moni, lea ua tau lava Iopu, ma e pei ona e saunoa, Ua matua tautalaiti, e le gata i lea tatou te vaai pei o le upu la lea e tau soo a, lea tatou te vaai atu nei, ua leai se va fealoai, ua leai se faaaloalo. Nei vaitau tatou te vaai atu i tupulaga e pei ona e saunoa i vaega na, sao lelei lau saunoaga. Lea ua tatou vaai atu i le olaga soona fai, i le malosi ua aumai e le Atua e tatau ona faaaoga tatau. Ae lea vaai atu, lea foi la tatou te vaai atu i tulaga o le aualii ia, i lo latou le iloa o se faaaloalo, latou soona faia latou upu, latou soona faia latou tala. Ia lea la e sao ai le tala a Iopu. E o tua, lea ua fai sao le tala a le toeaina i ai. O tou te laiti, tou te laiti e tou te le vaavaai mai i mea lea. O lea taumafai e ao atu se lesona lelei, ae le mafai ona aoaina se lesona. Leaga o la e pipii mai lava le mea na latou iloa ma aoaoina mai i totonu o lo latou aiga ma lo latou foi lotoifale. E pei la o sau fesoasoani na ulale i tulaga e pei ona ta mataupu. Viia le Alii. Tatou mai le fuaiupu e 4 a. O e na fafati i Maluka i tafatafa o vao iti, ma aa o Radani e fai ma latou meaai. O le Maluka, e i ai le manatu, a o se tasi o ituaiga laau e leai ni e leai ni ona mea maamaai foi lea po o ni talatala, a o lau laau e pei o le latisi, aua pei o le faa-Samoa lea o le lettuce a soa. Ia, ia, o le latisi. Kia faa-Samoa ia. Kia faa-Samoa ia le latisi le le lettuce, a. Ua e matamata mai la i le lettuce ua la ua e masani le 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 kapisi lea. Ia, ia. Ia e e o loo feleiva lea toalo ma le kukama foi lea. Ia, aleluia. Le fai mai le tamaitiiti o le matou nuu ua matua healthy tele lau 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 breakfast ia lale. O tuaiga laau la lea. Fai mai la le aualii, a, e o ao mai, ona faapuga lea o le, o le a foi ia, o le lau, o le laau. Ia, fai mai o meaai a e matitiva. A e matamata la, o lona uiga tasi lea meaai na ai ai le ui'i. A. O le ratabi, ia, e fai sina, ia, a faa-Peretania la i ai o le broom tree. A, lona uiga o le, o le, lona uiga e pei o se salu. A. Aleluia. Mataulia foi le, le sola a Elia na alu atu nofo i lalo o le ratabi. Ma moe ai. Ae alu atu ia, ia, ia le oleva, o le oleva. Ia, avatu le Agelu i le, le kuka ai le meaai, ae kuka i lalo o le ratabi. O le ratabi la, fai mai la, e pei o se vine vao. Ia. A, ia, e faapena foi la, e i ai la le, le pei e oona la le, le a'a o le ratabi. E tasi foi la lea o meaai, o le meaai a le au matitiva, me vaai la. Amen. Lea la e fai mai, o latou meaai la, e ola i latou le maluka, ma a'a o ratabi. O meaai la le aai ai le aualii faasoesa lea. A, me vaai, mai silasila le, i le alu o le vaipa lea i ai soa. O ratabi uma ma, ma maluka lea. Na tatou iloa la lea. A, ia, o le pau lava le mea o le tatalo i le Alii, ia taumamao a tatou fanau mai le, i le tapaa lea ua feosoi mai nei. A, o mea la lea na ula ai le aualii ia, na aai ai le aualii ia. A, a lea la e fai mai Iopu, ou fesoasoani nei ia latou. A, le au meaai maluka ma le au aa ratabi. A, amen. Ia lea fai mai, le au meaai mea lele lava ma le au. Ia, le ua fai e Iopu. Ma le au a ola i le pulou a ai ua. Aleluia. Le la ua fai e Iopu. I le aualii le faatoesa. Mai na tatou faalogo atu le leo ua ua lana kikara, kitara e paʻulua mai pe a. A lea matua loloto le aoaoga i Iopu. Amen. Ea, e fafagu ai tatou. Afai o tatou fa, a fai ia le ratami ma tatou aaoona. Aaoona. A, ia ma le maluka. A, vaivai o le laulaau o le maluka. A Joan? O le laulaau le lea foi a le maluka. A o le aa o le ratami. Amen. O le kama malosi a lea Joan. No ka kofo foi ai a le lau lea, lau mea mata lea a. Amen. Ia, ma le valuvalu o le aa foi lele. O kama malolosi a lea. Ia lea la na, na pepese ai le au faasoesa manatua, amen, o vaitaimi, a, ma e tatou te oo i ai. Fai mai o le autalavou sa fai ma, na faasoesa ma tusa latou te control-ina le siosiomaga lea. Amen. Lea la e amata mai i. Aleluia. O le vaega lona valu e te maua i le fuaiupu e 5 i lona vaega muamua. Sa tuli, tutuli eseina i latou i le mea sa i ai, a, e pei ni, e pei ni gaoi. Ia o ai le a faalatalata mai o le e ula melele le aualii o le, o le ratami ma le, ma le maluka. Amen. Faasoesa tele le aualii le faaaoga e le fili. Vaevaai i faiga a le fili, a le fili, Satani. A. Pei lava la na faaaoga e Satani le autalavou i vaitaimi o Iopu. Lea foi la e sau i o tatou vaitaimi lea ua tatou i ai. Leai lava ma se eseesega, o lea e matua worse, leaga ua iloa lelei lava e le Alii, a, o tatou fanau, o manuia ia ma le lumanai lea o le galuega a le Atua. Le gata i lea, o le manuia lea ma le lumanai o tatou aiga. Ae omai matua, e sau matua faaosoosoina ma galue mai ma faaleagaina ta loto ma manatu o tatou fanau. Lea e tutupu ai tulaga faapea. Amen. A o le tatou tatalo i le Atua ina ia fesoasoani ia tatou fanau. Leaga e le mafai e se isi ona aveesea o tatou loto le alofa faale-matua na aumai e le Atua ia te oe ma au. Amen. A lea la e vaavaai atu, leai la, na fai, na solomua mai i taimi o Iopu, ona i ai keni nei. Amen. Lea e faasoesa solo i le olaga o Iopu. Ah. O le vaega lona, lona iva, e te maua le fuaiupu e 6. Ah. Fai mai la, ma nonofo i lalo o ana, ma vanu o le eleele o papa. Mea o le au street kids le, mea o le au homeless lea le inga o, o, ah. Ia o lea, ua o le maua se fale. O tau o tatou o tagata matitiva. O mea le nga oo i ai taimi, i taimi ia o Iopu. O le maitau lea a Iopu le aualii le faasoesa ma faasauā ia te. E le maua ni, e le o ni fale, ae o nonofo i lalo o aga, nonofo i lalo o papa. A, ia eli ma lua o eleele, femouli i ai. Ae tatou matamata le vaitau lea ua tatou i ai. Amen. Ta te alofa, ta te le, ae ta te alofa i tuaiga tagata faapea ua leai se nofoaga e ono nonofo ai, homeless. Ah. Amen. Manaia le matou mafutaga o i Ausetalia e i ai taimi e o i, e o ai e fafaga ia. A o le taimi lenei, ua fai foi tulafono a le Malo. Amen. Pau lava le mea, ia ave le meaai, ae sa ne e toe tautala i tagata nei e uiga iā Iesu. Vaai sau foi le fili fai ana tulafono, aua o le taimi lea e molimoli ai le faaolataga i nai tagata ia talia Iesu, a, a lea foi ua alu atu nei i Australia, ua fai le tulafono fai mai, na o le fafaga, no talk. Sa ne i maua mai e leoleo o fai sau talaiga i tagata nei. Na iloa lea, e le o le tagata, a o le fili lea e migoi mai. Leaga o lo o galue nei lava le mea lilo o le amio leaga, lea la e fai nei. Lea la galue mai taimi o Iopu, lea foi la tatou te i ai i le vaitau lenei. Amen. Ta te alofa la o le leai o ni, o ni, no, ni fale e nonofo ai. Ae la e maua latou tupe aua e le mafai ona le maua se penefiti atoa. E le mafai ona le maua. Moni la. Tatou oo i le vaega lona 10 i lona fuaiupu e 7, vaega muamua. A, na latou fetagisi i totonu o vao iti e pei o asini o vao, ma faapotopotoina i latou i vao ogoogo o faapuloulou. Amen. Te le iloa po o fetagisi lelei, ae le iloa po o taimi o la ua hai ai kava, ia na pepesi ai loa le atoa. Haleluia. Ia pe i sou finagalo faaalia so alo. Ia lelei. La ua ta le fuaiupu e 7 ia faasolosolo i le 8, 9. Malo, malo le faasoa. O lea ta te matamata i tulaga e pei ona i ai le faaaogaina pea e le tiapolo e pei ona i ai foi le aualii ia. Aua o lea pei e alu le tala a Iopu ona o upu o lea e faia i tagata nei e tusa ma la latou foi gaoioiga mai tua ma mea ua faasagasaga mai ai ia te ia ia tulaga o a latou faitioga, o latou aoaiga le tonu ma le sao, o a latou upu e sili ona malolosi. O lea la e ua galue mai ai malosi Satani i tama ia e taumafai e matua lepeti le faatuatuaga ma le faamoemoe mausali ma le mauaa maumaututu o lo o taofi maua ai pea Iopu i tulaga. Lea la tatou te vaai atu i tulaga o le tagata ae faaaogaina e le tiapolo. Fou ae saunoa ma oo i tulaga ia e pei ona i ai le generation lea ua tatou i ai. O le aoga ia o tusisiga a le Tusi Paia ma aoaoga ia. E oo mai refer mai i le tatou vaitaimi ua tatou i ai. O lea ua tatou matamata e pei ona saunoa Ulale, e moni ma faamaoni ou te ioe i lau saunoaga. Lea tonu ua tatou i ai i taimi ia, e pei lava o le tusi la Iopu, tatou i ai i le utugatupulaga lea, o mea ia ua oo mai ma tatou matamata atu i ai, i mea o le tagata a i ai tonu le tiapolo na te faaaogaina mai le tagata. Lea tatou te vaai atu e le gata ina matitiva, tino vavale, naumati, ia o mea e nonofo ai, e le o ni nofoaga e tatau ona nonofo ai. Aisea? O le a le mea ua tupu? Ua ese mai totonu o le siosiomaga sa lelei ma matagofie. Ua ese mai totonu o mea e tatau ona nonofo ai, sa siosiomia lelei ma i ai le alofa i totonu. A o le mea lea ua i ai, ia lea ua vaai ai, ua omai ua tino lea tatou te vaavaai ma tatou matamata foi i le taimi na sau ai siwi ia ua sau matua ma sofasofa avatu lava Samoa i lau ua masaesae a ua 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 le ua le tagata a ua vaai atu o le tagata e pei se tagata e le ola ua le ola. O le uiga lena ma le ma le ma le ma le ata lena e faaali mai ai le tagata ua o ese mai le Atua ma faifai i le Atua ma upu vale i le tagata o le Atua. Mea lea tatou te matamata atu ai, na foi na e saunoa i tulaga e pei ona i ai le tulaga o le perofeta o Elisaia. Sao lelei, lea e faaata mai ma o talitonuga e taoto i le Afioga a le Atua, ma tatou vaai atu i tulaga ua i ai mea uma. Lea tatou te vaavaai ai i tulaga ua faaaogaina ai nei mea uma tatou te vaai atu i tulaga o mea ua gaoioi ai Niu Sila i tulaga o mea. Sa se taimi ta te oso atu ai i, ua i ai mea ua faatau ai mea, ua i, a o mea sa leai ni mea, o mea sa leai, ua fai, e oo i te ui sa leai ia mea, ua faaaoga ai mea. Lea ta vaai atu i le faaaogaina o laulaau eseese ma mea oona eseese, pei ona ta talatalanoa ai i nei vaega. O lea e aumai i, faataoto mai i tatou te iloa o mea oona ia e faaaogaina e Satani. O le a le mea na seu e le o alofa Satani ia te oe. Pe afai e te alu ese, e le alofa ia te au, pe afai o te alu ese mai la, mai le finagalo ma le talalelei a Iesu. Pe afai o tautalatala i le faamalosi, ou te le toe tautatala i le Afioga a le Atua, ae ou te tautalatala i le faamalosi. O mea le oo mai ia te au, o a mea uma ta te faasagasaga atu i le lalolagi, faamalie le lalolagi o le tuuina ma pei lau fesoasoani le ulata. Viia le Alii, faafetai mo le faasoa. O lea tatou te i le fuaiupu muamua o le pese lagilagi a Iopu. A, o lea la e lagi le pese a Iopu, ma maitauina o tagata sauā ia o lo o faapena ona feagai ma ia. Amen. Ae omai tagata, o le autalavou e le ni tagata matutua. Lea la e faasoa, lea la e faatusatusa ia ia Iopu, tulaga uma lea e matamata ma maitau atu i tagata fa sauā ia e sauāina o ia. Amen. Ae mataulia ma tatou talitonu foi, e pei o le tala a le Tusi Paia, e ese le tagata lea i tua e mafua ai ona faaletonu ma oo Iopu i le mafatiaga. Afai la o le tagata lea lea ua mafua ai ona mafatia Iopu, o lona uiga o le tagata foi lea o le fili po o le Satani, o lea e migoi mai i le autalavou lea. A. E leai la se mea e leaga e faigata tele leaga e leai se tino o le Alii. O lea la ua omai faaaoga tino o le autalavou ma tagata o le autalavou e fai ai lana pisinisi ma fai ai lana polokalame ma ana fuafuaga. O le faigata la lea. Amen. Ae o le mafuaaga lea o le sau o Iesu, ina ia tatou maua Iesu, fai mo tatou alii mo tatou faaola. Na silafia lelei lava lea aua na uma ona tatou talia, afio mai le Agaga Paia ina ia nofo tupu i totonu ia te i tatou. O ia lea e feagai lelei lava la ma le migoi mai a le alii lea, leaga e leai sona tino. A lea sau faaaoga o tatou tagata pe a e ioeina le tagata lea e ulufale i totonu ia te i tatou. Amen. Lea la e, aua o tatou, e leai se matua e le faapea e aoao sona atalii ma sona afafine ina ia o e fai ni mea le, le, le aoga po o ni mea e tauvalea ai aiga. Leai, o le tatou lava ma tiute fai, ia aoao le tama e tusa ma lona ala. A matua, e leai se mea o le a toe alu ese ai. Ae ona o le faalavelave, e ese le tagata le minoi mai tua. Leaga o lea sao lava le Tusi Paia, o lo o galue nei lava le mea lilo o le amio leaga. Amen. A o le a o le a foi ia, o le fofo a o faafitauli lenei, aua ne i tuuaunoa lau fanau mo tatou fanau, soutou alo ma tatou fanau i le tatalo i le Atua. Alofa ane le Atua, le Agaga Paia o le Alii e fesoasoani ia latou faaiuga fai. Aua ne i sasi le latou faaiuga fai. Amen. Amen. Tele foi soifua ua maliliu luga o le faalavelave faafuasei. Amen. E le i faamoemoeina ma tatou tatalo ma aoaoina tamaiti e fai. Amen. Leaga o le olaga lea tatou te i ai, o le a e feagai faafitauli faigata, faapei uma o le mai lea na i ai o. Amen. Faapena foi faafitauli o puapuaga ma faigata o lo o e feagai ma oe, faapena foi maua. Lea la ua mai fuaiupu e 8, fai mai, o le fanau i latou ua tagata valelea. Amen. Leaga e valea le tagata lea i tua o le mea lea. Ah, e le tauvaleaina tatou, mai se le faafofogaaga Samoa. Leai. O le tagata le i tua, le migoi mai tua o le autalavou, le fai ma saua ia Iopu. O le tagata tonu lava lea le taumafai lava le ia le Agaga Paia ina ia aua ne i maua sona avanoa e nofo ai o tatou loto ma nofo i loto ma finagalo o tatou fanau, po o manatu o tatou fanau. Lea la e fai mai, ia vaai, la ua, o fanau a tagata valea. La foi lea tatala mai ia le tusi fai mai, o latou matua e sili ai le popoto o au, o au taifau la e leoleoa lau lafu mamoe i mafaufau o tama o le aualii lea. Aisea? Lea ma ua tuu ave ai lea tala i matua. E le i aoaoina e matua ia uiga faapea. Moni loa. A lea la ua oo mai fanau a tagata valea. Ke iloa le taimi lea na oo i ai ia le uiga. Ua pei o le vale foi lele alu atu i lea fale, tuli mai i, alu atu i lea fale, tuli mai i, alu atu i lea fale, tuli mai i. Sau loa la, oo ai loa i o i le papuaa. E tele o le taamilosaga na taamilomilo mai ai. Leaga uma o le oa. Pei lava lea o le vale i luga o le ala. Ae faafetai la i le ui, na maua lona avanoa e toe foi ai. O le talitonuga foi lea, ma le tatou tatalo i le Atua, ina ia maua se taimi e feliuliuai ai manatu ma faaiuga fai a tatou fanau, ina ia aua ne i fano, a ia latou maua le ola e faavavau. O le vaega mulimuli o le vaega lea muamua o le vaitau a Iopu, aua e 12 ona vaega. Te maua le fuaiupu le 8. Mai o le fanau a e ua le igoa, lona uiga e leai ni faaiuga. Ailoga e te tala, ailoga e te fiafia mo tatou fiafia ae faapea mai ia, ia se o le tamaitiiti o le po i le isi tama. O le ituaiga tau ngā faafaigofie lea ua tau ai e Iopu le aualii ia. Whanau ia, na tuli esea i latou i le nuu. Aleluia. Ailoga e talafeagai. Ae leaga e leaga e ese le tagata le migoi mai tua o le whanau. Lea la ua fai mai ai Iopu, e leai ni faaiu. Te le iloa po o se atalii o ai. A omai e tutuli e le nuu e le fia fai nuu, e le fia magao matai o le nuu ma tagata o le nuu. E omai i totonu e oo e vaai tamaiti. Ah. O le mea lea na oo i le ui. E la fekulikuliga'i. Ia, oo loa i o le pa puaa ua ona pau lea o le mea e oo i ai tagata e leai ni igoa, e leai ni faaiu. O le mea lea o le talanoa mai o le maitau a Iopu i e na sauā ia te, ia te ia ma tulaga ma le olaga sa oo i ai. Le olaga uma lea na oo i le ui. Ae o le aoaoina, a o le aoaoga lea mai i Faafetai i le ui na maua lona avanoa e toe fo'i ai. Toe poto ai, na toe poto i fea? Na toe poto i o i le lafupuaa. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ona atamai ai lea. When he came to his sense. E fia sense o le tagata? E lima sense o le tagata. O mea uma ia, lea na matua miti mai le olaga atoa, lea na savalivali mai ai le ui. O lana ai, a, o lona gutu e tausami ai, o lona isu e sogisogi ai, o ona mata e vaai ai, o lana ta, a, taliga e faalogo ai, ma ona lima la e tagotago ai. O le five sense lea o le tagata soifua. E ono loa, leaga lea foi ua sau le ata ua ono, ia, ua ono i faiga Satani. A, a o le tagata soifua a oe ma au, e lima sense. Ia, e taua e nisi o skola o faitotoa. These are the gates. Faitotoa e te talia ai le ulufale mai o le lalolagi. O faitotoa e te teena ai. O faitotoa foi tatou te ulufale ai a, i le lalolagi. Ma le ulufale mai a le lalolagi ia te oe. O mea la ia e lima, na matua miti lelei ma feiloai le, le, le uii. A, pei ona tatou vaavaai atu ai i le savavali mai a le aualii lea. Amen. Pei foi ona tatala atu ai, a, faalogo lava le uii pe a ta le laau pese i totonu o lona fale, leo malie pei o le ta a Iopu i lenei taeao i le salusalu a lana kitara, a o le paō mai o nota a lana piano. Amen. A tausami la le tamalo, e lagona le leo o le pese. A o i le pa puaa, Amen. Na o pese a puaa. Faafeiloai mai le uaua a le puaa. I i a le puaa. Sua e le isi puaa. E e le puaa. Pau lava lea o le leo na faalogo i ai le ui. Na aoaoina ai loa i i o lana faalogo. Amen. Vaavaai atu le ui. So le na o mea palapala le i totonu. A o totonu o lona aiga. Everything is perfect. Amen. Ah, a i ai Iesu i se aiga, o se aiga matagofie. Amen. E oo lana sogisogi, e leai ma se isi o tatou e fia nofo i totonu o le pa puaa se i tulou. I o ai o le a fia nofo i ai, o le manogi e tutuli e se a tatou. Ae na matua talia lelei e le uii. Sogisogi lelei le uii. A, le tataga tatala atu ai, a o alala ia le tupu i luga la, lana laoai, ae sau le manogi matagofie. Manogi eseese e pei ona i ai le kuka a le tinā ma le whanau i luga o le laoai i lenei taeao. Manogi eseese o le fry bacon, a, o le falai fuamoa, o sina lettuce, sina kukama, so on. Amen. E te iloa oe ina ua taste le uiʻi i le meaai. Haleluia. Fai mai lea, oi ka talofa ia au. O au o le tagata e leai se igoa, e leai se faaiu. Ah. O au o le atalii o le tagata valea. Aga o aoiga, fai mai a ia, e le sili ea mea, mea ai a au, au, auauna a lou tama, e le i tapa i lona tama. Pe sili ea, pe le sili ea mea ai a auauna a lou tama, e le gata ina aai, ae toe totoe. A o au nei ua ou matelaina, ua ou ai i le mea ai e ai ai le tuaolo. O 5 cents ia na miti loa le uiʻi. Fai mai loa le faaliliuina e le toeaina Matautu, ona atamai ai lea o le uiʻi. Amen. E fai mai le faa-Peretania, when he came to his sense. O sense la ia e lima. O lagona ia, po o faitotoa ia e lima. Na faafeiloai loa le taimi na sau ai le ogi o le uiʻi, ma tiva o le uiʻi, faatoa atamai ai lea. O le manaoga foi lea ia tatou fanau. Ina ia maua le se avanoa, ae le i ae le i oo mai le valaau a le Alii. O le a tatou o i le vaega lona lua. Ua uma ona matau ia, ia, ia Iopu i le aualii lea. Ona salu mai loa lea o lana kitara, ua sau le fuaiupu lona lua, o sauaga la o Iopu. Ua uma ona matamata ma matau Iopu i le aualii ia. A lea la tatou talanoa i sauaga a Iopu. E te maua le fuaiupu e 9 e oo i le fuaiupu 14. Ua avea au ma latou pese. O lona uiga o le migoi ifo a Iopu papala. Amen. Ah. Iopu ua le, ua le iloa ituaiga manogi, ua, ua, pule a latou i latou pese lea ua pese mai ai ia. E se, e le o se pese e faafiafia ai Iopu. A o pese e faifai ma tauemu ai ia Iopu. O le vaega lona lua e te maua i le fuaiupu le 9 i lona vaega e lua, ua fai foi au ma tauemuga ia te i latou. Amen. Iopu ulu tutula ua laga ua leai ni lauulu o Iopu. Ah, mataulia o le ma'i le, le ma'i a Iopu ua matua leai se lauulu. Ah, le iloa foi pe na fai. Iopu oe le le pela ua leai ni, ah, ni ou fulufulu mata se i tulou. O le a lava le tuuaiga gagana lea ua lau ai Iopu. Lea fai mai ai le vaega lona lua ua tauemu. Vaega lona tolu i sauaga aua e 14 vaega lea mai fai muamua 9 o le 14. Ua latou ino, ua ino, ia o ai ino ino ia te au. Ia, ia ua foi lea fai mai, lou tino papala Iopu. Ah. E te nofo mai lava ua matua te vaai e kumu mai lou tino i le lagi. O ai la la matua inoino a. Amen. Pei sau faasoa so alu. Ia le Lea ua ta le fuaiupu e 10. Ia le Atua, manaia, manaia le faasoa i le upu a le Atua i lenei taeao. E pei ona e saunoa i le taimi ua fano ou lale, e, o totonu o le aiga e ese, e, o le pese na e faalogo ai, a, o le pese foi na ou faalogo ai o ou laitiiti te ita, a, a pese mai lo ta tinā i le pese, o le pese a matua tale fia faalogo ai, a, a pese mai foi i se taimi, ua ta fia faalogo. Lea na e saunoa i le taimi ua fano. A pese mai foi le toeaina i nisi taimi, oka sole ta te faalogo atu i upu o le pese, o le matua tautia. A o, a o lea pese e lagilagi mai pea i taimi uma. Na fai ma aoaoga lelei i nisi o alo ma fanau. Ae le gata foi lea, o na fai ma aoaoga foi ia te i tāua. A, ua mafua ai ona tatou manuia ma tā manuia, ma tā saofai atu ma faaaogaina taua i le finagalo o le Atua. Ona o le a? O le pese sa lagilagi pea. A, o le pese, o le pese a lou tinā, o le pese a lou tamā. Aua e ui ana le lagi lelei, na le logo malie i lata faalogo le pese a ma i nisi taimi. Aua o le pese o le ote. A, o le pese a o le ote a le tinā. A o lea pese, o lo o pese pea i totonu o le aiga, ona o le a? E taumafai, aua o le aoaiga, o le aoaiga e ui ina tiga, a o lona tua atu, e ese le manaia. O lo o taoto mai ai le lelei. Ona o le taumafai la o le tama ma le tina i lagona ma tulaga ia, e ala ona pese i le pese lea, puipuia mai ai alo ma fanau. Aua o le upu a le Tusi Paia, a, ia leotele le aoaiga, ae nana le alofa. E pei la ona ou fai atu, o le pese lena, sa pese mai ai i le taimi lea lou tinā ma lou tama, ina ia puipui mai tatou, ne i o tatou valea i le lalolagi. Tasi lena vaega na aoaina mai ai. Le a le pese na faalogo ai le ui? Le pese ina ua toe lagona, na e saunoa i ai, na toe lagona a o i lona tama, o aoaoga a lona tinā ma lona tama, o lona uso, sa faalogo a i le pese i taimi uma. A ina alu ese ma le, ma le, ma le aiga, na uma ai na ala ona toe faalogo i le pese. O le a le mea na tupu? Ua valea, ua mativa, ua suesue mea, ua paee, avatu lava tulou Samoa ma lau faafofoga. Lea, lea na, na afea e le taitai. A tulaga lea o tatou omai i taimi nei, lea la ua sui ai i ma le pese a Iopu i tulaga ia, a. Lea na fai mai e lea ua tao'i ai, ua avea au ma o latou pese. Lea na saunoa au aua o le tele lava o taimi ta te faalogo ai, e faapea tala nai ai foi o au la e pese mai le vaega la. Ai foi o au la e, pei ona e saunoa, ai foi o au la e fai mai tala a. Tusa la ua fai, tusa o la ua pese isi te fai atu foi se se i sau ua fai, e oo foi i mea foi o taga, e o e fai ni taga mea, a, fai foi mafutaga falelalaga a le tina, o la e pese ai le isi tina le isi tina. La ua pese ua fai le tala, a o upu foi ia pei o lea na taua i le pese lea, ua sui ai i ina le fake o le pese. Ua le toe fia faalogo ai la se isi i ituaiga pese ia. A o le taimi e tatau ona e faalogo ai i le pese lelei, tatau ona e saili le pese e te pese ai, o le pese e lagi lelei, o le pese e leo lelei, o le pese e ese lona aoga ia te oe ma lou soifua. Ia o lau faasoa lea Ulani. Viia le Alii, faafetai. Ua ou te iloa foi o le mea lena na ala ai ona see ia o lau pese. Aleluia. O le, o le vaega lona fa, e te maua le fuaiupu e 10, fai mai ua aloalo mamao mai ia te au. Amen. Ituaiga alo foi lele le sau matua, a? Amen. Tusa o le alo matua ino ino. Leaga o lea e fai mai le 10 lea fai mai matua ino ino a. A vaai atu a oe ia Iopu le uu mai o le isu, ua lava a latou taga ia e ta'u mai ai ia ia Iopu, le latou sauaga lea e fai. Amen. Amen. Mataulia e feoloolo le lou tago e a, lea fai mai ai le tala a Tusi Paia. E feoloolo le tatou fasioto le tagata i lo le tatou fasioti la i le upu. O sauaga, o, o, o action uma ia ma aga uma lea e vaavaai atu. O le matua fasiote o le aualii o Iopu. Lea fai mai saua ia Iopu. A, o le aloalo. Fai mai le fuaiupu lea i vaega lona 5, le fuaiupu lava lea 10 i le vaega lona 3. Ua latou lē taofia, vaevae. Vaevaai le inoino, e tele mea o le u'u o le isu, a, a ua lē taofia ma le latou feanu i se toeaina. Amen. E tusa me mea o le inoino, pese mai i pese po le gagana, a, gagana le fetaui a le la oso mai, a, koe tawemu, koe inoino, koe makua feagu a se feaguga tele a se i tulou ua pa. Sasa lelei le muaulu o Iopu a la e nofo Iopu. Fai mai le vaega lona ono i le fuaiupu a le e 11, auā ua talaina e ia lau maea ma na faatigaina a'u, ua latou tuulafoai ai ai le faagutu i ou luma. Fai mai le tala, le faamatalaga, ua ia tatalaina lau upu. A, o lona uiga, ua le mafai ai ona ou tau amiotonuina a'u. Tusa o le vaega lea o le fuaiupu lea e 10, 11. Ua ala ona inoino mai le ia tagata nei, ua aga matua pagaia le feaguga i lou muaulu, o ke tuuaiga a le Atua. A, fai mai, ua ia tatalaina lau upu, a, o lona uiga ua le mafai ai ona ou tau amiotonuina a'u. Lona lua, ua ia faapuapuagatiaina a'u. Amen. O galuega ma le leiloa e sa, e Iopo. O Satani lea e moe mai tua o le aualii lea. O le vaega lona fitu e te maua i le fuaiupu e 12 i le fuaiupu muamua. Tulai mai le autalavou leaga ia te au. A. Le aualii la ia. Pei ona ou taua i le taimi o Elia, Elisaia. They are gangster. O tagata o le feoai ma latou auupega. A, lea la fai mai ua tulai mai le autalavou leaga ia te au. Amen. Talofa ia Iopu. A ou maitau le vaitau nei, sorry. O le matua faaleaga mea o tupulaga le i ai. Ae tau mai ia e ia le tausaga. 12, 14, 15, talofa e. Le migoi mai a le tiapolo ma le fili e faaaoga si ou atalii ma si ou afafine. Amen. Pei lava la o le, o le issue ma le problems le i o i Isaraelu. Ah, le faatali le nonofo atu matua Isaraelu. Ae alu lona atalii po lona afafine, aumai le Palesitina, a, aumai le Palesitina e fia nofo ai. Oi talofa e. Faapena uma la le mea nei. Le faatali atu, aua le oo i tamaiti matua, a, ae o a pule. He's my boyfriend. She's my girlfriend. Ia tatou vaai atu loa la ia lea. Le faatali atu le matua Isaraelu. Ia nofo lana tama i se Isaraelu. A, ae feosoi tama mai ia, ia tama foi e fai pulou le matua fai mafili o Isaraelu. O le a la le mea e fai e le matua o lea ua tagi mai le atalii, o lau boyfriend lea, o lau girlfriend lea. Lea la. Oa, o tupulaga le leaga le fai mai ai i, tulai mai le autalavou po o tupulaga leaga ia te au. Lea la e talanoa ai. O le vaega lona valu i te maua le fuaiupu 12 i le vaega lona lua. Tele le mea o le omai o le inoino, feagu, agaga omai a tavae. Mai fai mai tavae. Makolia la tavae o le o le sau a faaaoga lou vae o le ke saofa'i a a a. E tele mea o le aa, toe tu ai, ia toe mili ma lou vae. Se vaai faiga le aualii ia. Amen. Fai mai le fai, fai mai le vaega lona iva fuaiupu 12 i vaega lona tolu, ua latou tanu foi o latou ala, a ia malaia ai au. Amen. Lona uiga la e matua fai lelei lava le latou a, o le tau migoi atu lava, ai le ta, o le tau tu atu i luga, tau le aa. O a mea uma a sauaga lea ua oo ia Iopu. O le sauaga lona 10, lona 10 e te maua i le fuaiupu 13 vaega muamua. Ua latou lepetia, lepetia foi lou ala. Amen. Leai se mea e fia, o le a foi fia nofo si toeaina i lalo o le laau a Paolo. Matau lea o lea e nofo ia Iopu i le efuefu, o le ie talatala. Amen. A timu ua ave, leaga e le maua se mea i totonu o le fale, o matua faaleto. A lea fai mai e inoino, e feato mai i ai ulu e matua le fia vaai i ai. Amen. O lona uiga o lalo o le latami lea e nofonofo ai si toeaina. Aleluia. Fai mai o le vaega 11, te maua le fuaiupu 13, vaega muamua, ua latou faateleina lou malaia. Amen. O lea e tau nofonofo sina mapu ae ua atili ai ona omai sasa, feanu, takiki, feaa. Amen. O le vaega lona 11 te maua le fuaiupu 13, ua leai so latou fesoasoani, ae na matua faia lo latou loto malie. Aleluia. Sauaga lona 14, te maua le fuaiupu 14, ua latou fetuleni mai i mea e lepetia ai au. E tele mea o le inoino, feagu, kakiki, feaa. A, koe fai le mea e malaia ai, taofi le ala. Na o mea, lona uiga na o mea matuitui la ua avatu i ai, le agai mai si toeaiina e fia maua se fesoasoani, ae tu atu tu i le laau talatala. To mea maamaai. O alo mea uma lea na oo i le atalii o le tagata. Amen. Praise the Lord. Amen. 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 O sauaga uma ia na feagai ma le alo o le Atua. Aisea, na ia na faapuapuagatia o ia, le pese mai ai ia le Isaia e 53. Tatou manatu lava ua fano ia. Amen. Tatou matamata i ai, o ai fia matamata i ai i lona tino. Aleluia. Tautau mai luga o le santaulo, leai ma se isi na fia matamata i ai ua malepe. Sa feagai ma le nuu, sa feanu i ai, sa faitala i ai, sa latou tauemu ia te ia. Amen. Ae na onosai lava pei o le onosai o Iopu. Yeah. Mataulia, o le ositaulaga lea sa feagai ma mafatiaga i le feagaiga tuai, a o le ata lea o Iesu Keriso i le feagaiga fou. Aisea? O lona finagalo, aua ne i fano oe ma tatou fanau, aua ne i fano i maua ma tatou fanau, a ia tatou maua le ola e faamama. Talofa i le Alii e leai se tala, leai se leo e pei lava o le tamai mamoe e taitaiina i luma o e sele lona fulufulu, ae leai se gagana mai i se leo. Faapena la le tofu. Me vai feanu, inoino, a, toe feaa, toe fau le mea e pau i ai ma malaia ai. Amen. O mea uiga uma ia na oo i lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Aisea? O lona finagalo aua ne i fano i tatou. E le i afio mai ma aumai le atalii o le tagata i le lalolagi, na te faasalaina oe, faasalaina i maua, a ia maua e oe ma a'u le ola e faamamau, ia maua atili ai lava. Amen. Praise the Lord. Ua sii le leo o le pese a Iopu, tatou o mai le vaega lona tolu. O mafatiaga o Iopu i le tino atoa ma le agaga. Te maua le fuaiupu 15 e oo i le fuaiupu 18, e valu vaega. Fuaiupu 10, o le vaega muamua te maua le fuaiupu 15 i le vaega muamua. Ua faa sagasaga mai ia te au mea matautia. Amen. A foi le feagai ma sauaga, a lea foi ua maamaai atu. O lokeki mea ia le la feagai mai Iopu. Aleluia. O mafatiaga lona lua e te maua le fuaiupu 15 vaega muamua, oi lua, ua latou tuliloaina i lo'u mamalu, e pei o le matagi. A. O lo o talanoa le mamalu i lona agaga, leaga o le tino ma le agaga lea tatou te. A. Lona agaga lea e fai mai ai, ua fetuligai, a, pei o la e tuli le matagi. A, pei o le agi a le matagi le, le sau e, a, e tuli le agaga o si toeaina o Iopu. E kai loa fai mai ia Nikotemo, Iesu ia Nikotemo. E te faalogoina le agi e le matagi ma le mea foi e agi i ai, ae te le iloa po o fea la e agi i ai. Amen. E faapena uma le tagata. A, le gaioi mai a le agaga o le Alii. Amen. A le fai mai Iopu. A, o le agaga le, o le matagi le sau ma tulituli loa lona agaga. Aleluia. E foi agi mai i le matagi mataulia na faaaoga e Satani o i le feagaiga, i le mataupu muamua. Fai mai ia, na faaagi mai le matagi mai Sasae. Amen. E le o sau la o se matagi e filemu ma manuia ai, a o le matagi na faaumatia ai le lafu mamoe ma le lafu le faatoaga a Iopu. Ia la ua i. O le vaega lona, o le mafatiaga lona tolu te maua le fuaiupu 15 vaega lona tolu. Ua mavae atu foi lou manuia e pei o le ao. Le matagi la lea na oso i o, i o le mataupu muamua, alu ese le lafumanu, alu ese le fanau, alu atu ai ma le ava, ae mai tigaina Iopu. O le mafatiaga lona fa e te maua le fuaiupu 16, o lenei ua faavaivaia ai ma lou loto i totonu ia te au. Amen. O le mafatiaga lona lima e te maua le fuaiupu 16 i lona vaega lua, lua, ua maua au i aso o le puapuaga. Lea ua i ai o. E i sau faasoa Soala. Ia lali. Amen. Manaia le faasoa, faafetai la. Ua tulai mai le tupulaga leaga. Ua tulai mai leaga o le tala lea e aumai i o tama e pei ona e saunoa o taulelea. O tagata malolosi, o fanau mea ia na. Ia, e tautala i le age foi lea i lalo. Lona uiga lea ua tulai mai i le taimi lea, aua e pei lava o le manatu lava ia o le ta polokalama ma le autu, ia, o le pese lagilagi pea i ona leo eseese. Aua o le mea tonu lava lea e puipuia ai foi lava i tatou, o tatou laiti, e puipuia ai foi fanau ina ia aua ne i sao atu i tulaga e pei ona i ai le lalolagi tele, ia ma ona faitotoa o lo o faasagasaga mai. Aua o le manumanuga lava lea o nai tama, o nai o tatou tuaa, ina ia aua lava ne i saofia i mea a le lalolagi nei. O lea tatou te vaai atu i le gaoioi mai a le fili ma le tiapolo i tulaga e pei ona i ai le mea o le le alofa o le tiapolo i le tagata. A oo lava i le taimi e matua faatauga ai oe e le tiapolo ma faaaoga ai oe e le tiapolo, ona tatou vaavaai lea i tulaga o mea uma lea lea e tulai mai i le mataupu lea e tatei ai nei, ia ma faasoa atu i le atunuu. Lea tatou tatei iloa ai, e matuā le alofa lava Satani ia te oe. E le alofa ia te i tatou pe afai tatou te a, tatou toe toese mai mai i le pese sa tatou faalogo ai. O le a le pese sa lagiina mai? Sa lagiina mai e o tatou tuaa, ia tatou toaaga i le lotu, ia tatou toaaga i le Alii, ia tatou faamalolosi, tatou alolofa i le Alii. Tala foi lea ma le pese a le faifeau, o e o le aufaigaluega, o e o lo o ui o i le upu a le Atua i le aso ma le aso, ma faa, ma, ma, ma a avatu pea lana upu i so o se taimi, ia aua le puipuiga o tupulaga, aemaise lava tupulaga i ona taimi nei, pei ona e saunoa i lalo. Ua leai foi lava se isi mea e oso i ai le tiapolo ua, ua fiu foi i tagata matutua, ua nofo tagata matutua ua le toe ano i le tiapolo ua, ua sauni le tagata matua ae alu ifo i le tuugamau. Ua le o toe i ai la se gaoioiga tele a le tiapolo, e moni lava o lo o sau i isi ana vaega e faaaoga ai le tagata matua, ae o le fanau lava, leaga pei ona e saunoa, leaga o le manuia lena. Afai o fai mai ia ia toeaiina, o le manuia o le nuu, a, o le lumanai o le Ekalesia ma le nuu, o le malosi o le nuu. Ia, o lena. O le mea foi lena i tata mai lava Satani, na te faaaogaina tama, tama talavou, tupulaga i ona po nei, ona ua e leai lava se isi tagata e toe tupu mai ai le generation lea sa ai, a, e tupu mai ai le generation, leaga o le, e tupu mai le isi lalolagi. E taumafai la le tiapolo e sau i vaega ia, e mafai ona faaumate. O galuega uma la ia a le fili, o lea e sau i tua o tagata ia, e mafai tatou te vaavaai atu ai, ta te le fia vaavaai i ai i le le alofa ma le pule sauā a Satani o lo o fai nei ia te i tatou. Lea la e pei ona tau talatala i o. O lau fesoasoani lena Ula. E ia le alii, tau a tupetupe atu le tatou mataupu ona o le tatou taimi o lea toe apa i itula. A Fa mai ia le mafatiaga lona ono, te maua le fuaiupu 17 vaega muamua. Ua tiga tele oʻu ivi i le po. O le fuaiupu e vaega lona mafatiaga lona fitu te maua le fuaiupu e 17 vaega lona lua. E le mapu le gaoi o lou tino. Ina ua uma ona sasa Iesu Keriso i luma o le fale o Kaiafa, mataulia na pue atu loa i le taimi lea i le vaveao o le po o le aso, le vaveao lea o le aso Faraile. A o atu loa le aualii sasa ia Iesu Keriso i luma o le fale o Kaiafa. Uma loa na fai le galuega a Roma, a le faatonuga a le aufarasaio ma le autusiupu, lea la e mafua mai ai. E le gata ua maua au i aso o le puapuaga, ua tiga tele ou ivi i le po, o le po na ave ai Iesu i lalo o le falepuipui o Kaiafa. O le falepuipui lea e i lalo o le fale o Kaiafa e oo mai le taimi nei la ua fai mataaga. O la la i ai le faatagata o Iesu Keriso, o lo o i ai le faatagata lea o le ata o Iesu Keriso, o la e saisai ona lima ma ona vae. E mataulia na sasa i i a le taimi lea i le vaveao, e musu la le aualii e ave i o ia Pilato leaga o la e moe Pilato, ae aumai le ma faapulu tafe toto ai le toto i i. Lea e fai mai ai, ua le mapu le gaoi o lou tino. Amen. Fai mai lea o le mafatiaga lea 18, o ia 8 fuaiupu e 18, o lou mai ina ua matua tele ua fai moʻu ofi, ua fusi ia te au e pei o le ua o lou ofi tino. O lou talanoa leaga o le ua o le ofi tino o le ositaulaga e malo, e malo, e leai se suiga o le ofu tala, o le ofu lea ofu tino o le faitaulaga. Amen. O le ofu tino lea o le faitaulaga e le taua ua o le ua a o lona ofu. Amen. E tatapulima ia le ofu e paepae. O le uiga la o le ofu lea na ofu ai Iesu. Mataulia na ofu ai Iesu lea na ave ese le aualii la ave faasatauro. E le i mafai ona saeluaina e le aualii. Aisea? Leaga e leai sona suiga. O lou talanoa la i le ofu tino. A le ofu tino la lea, e malo le ua. Amen. Le ua alu atu ai, ia loka loa la ia le faatoa alu atu ai loa lea o isi ofu. O le ofu tino o lo o talanoa i le ia Iesu Keriso o ia o le ala. Le gata i lea, o ia o le ala, o ia o le atoatoa o le faaolatana, faaolataga. Complete salvation. Lea la e talanoa ai, o sauaga ma mafatiaga uma o le tino o Iopu, e tautala uma iā Iesu Keriso. Leaga o le ofu lea na ofu ai, lea na aveese e le aualii, ae sue tuga le ofu tino, e leai se suiga. Ona taimi foi lea na fai ai le vili. Amen. Tatou o i le vaega lona fa e tusa ma le pese lagilagi a Iopu i ona leo eseese. Fai mai le vaega lona fa, fai mai Iopu, o le Atua le mafuaaga. Amen. E te maua le fuaiupu e 19 e oo i le fuaiupu e 14. Fai mai Iopu o le Atua le mafuaaga, ona ua ia la fotu au i le palapala. Amen. Mafuaaga lona lua e te maua le fuaiupu e 19 i lona vaega lona lua, ua avea au e pei o le efuefu i le lefulefu. Aleluia. O le mafuaaga lona tolu e te maua le fuaiupu e 20 vaega muamua, ua ou alaga atu ia te oe, ae te lē tali mai. Eli, Eli, lama sapatani, le Atua e, le a, se a, le Atua e, se a le mea ua e tuulafoai mai ai ia te au? Taulia ina ua ta le 12 i le aso lea, ae pogisa loa mai a le 12 seia oo mai le 3. Amen. Ua le fia silasila, ua le fia tali mai le Atua i lona alo a o i luga o le satauro. Amen. Mafuaaga lea fai mai a, ua ou tu atu ai foi ae te le silasila mai ia te au. O le mafuaaga lona lima e te maua le fuaiupu 21 i lona vaega muamua, ua liua oe, ua e faatigā mai ia te au. Amen. O le mafuaaga lona fitu e te maua le Mafuaaga lona 8, 6 e te maua le fuaiupu 21 vaega lona 2, ua e tuliloa mai ia te au i lou aao malosi. Amen. O lona vaega lona 7 e te maua le fuaiupu e 22 vaega muamua, ua e siitia au. E le gata ua e siitia, ua tautau o ia i luga o le santau. Vaega lona 8, ma e faatietie au i luga o le matagi. O le talitonuga o le taimi lea na pouliuligia ai, ua le fia pupula le mea o le foafoaga o mea o le natura i le vaavaai mai i le ou mea uma. Faapogisaina le latou vaavaai mai i le tulaga ua oo i ai le ou le foafoaga, le ou le mea uma. Aisea? Ona o oe le tagata soifua ia tatou maua le ola e faamama. E i sau faaopoopo so alo i le fuaiupu le 23 agai i lalo, 24. Na ua manino lau faamalamalamaga o le vaega lena, ma e pei lava ona saunoa ia, o lena ua pei ua faasino lava ia Iesu i le taimi na malaga i luga ma tuu i luga o le satauro, ia ae ia gae e pei ona ta avatu faatietie i le matagi ia te au i le matagi, ia ua i luga o le va molimo vaavaai mai tagata uma i le alo o le Atua soifua. Na manatu tagata o le tupu ia se i vaai ai le mea ua oo, vaavaai ma ua le fia matamata e oo lava i mea faanatinati faia le Atua. Talofa i le alo o le Atua. O se vaaiga lena ona e pei ona e saunoa mo ai, ia na fai mo i tatou, na fai mo i taua, ina ia ta maua le ola, tatou te maua atili ai lava ona o lea lava alofa. Ta te le fia vaavaai pea i ai ma ta lagona ia lagona faanoanoa, a o se aoaoga ma se taua ia te au. Faafetai Iesu o lau pule lena, o lau pule lea ua ou ola ai, o lau pule foi lea ua ou saoloto ai ma maua le faaolataga manaia na e aumaia mo i maua, mo i tāua. Ia lau fesoasoani lau. E ia le alii mafuaaga lona 9 e te maua le fuaiupu e 23 i lona vaega muamua. Ua e faavaivaia a i mea matautia. Mea foi lea le gafefe ai e fai mai Iesu, a i o i le aai i le laueleele o a Kalevaria, Ketsemane. Tama, a i ai lava se isi auala e te faia, e te, a, lenei ipu, ae aua ne i faia lou loto, a ia faia lou finagalo. Ae ngai appeal mai ai ma agelu, faamalosi ia te ia. Aisea? E matuitui ma mamafa le avega. Fai mai lea o le fuaiupu le 23 o le vaega lea lona 10 po o mafuaaga lona 10. Le vaega lona lua, ua ou loa e te avea au i le oti. A, tatou te o uma i le oti. E faamalamalama matili mai la i le mafuaaga lona 11 i lona i le fuaiupu e 23 vaega e 2, ma le fale ua tofia mo tagata ola uma. O le fale o lo o talanoa i le manuia, o lo o talanoa foi i le malaia. Leaga e a? O le tofia, o le appointed. Le fai mai ai o le Epelu e 9, fuaiupu e 27. E tofia e oti tagata uma, ae mulimuli ane o le faamasinoga. O lou fale la, o le iuga lea o lau faamasinoga, po o le fale o le manuia, po o le fale o le malaia. Ia lea fai mai Iopu, ou te iloa o e iu lava lau tausigioga i o i oti. O le mea na e tofia ai au, na tofia ai au. O le tapena, ua uma foi na e tapenaina le fale, e faapena ona tatou i ai. Se i faitau i fale, faaiupuga e 24 Soala. Ae peitai na te le faaoo atu lona aao i le tuugamau, pe afai e i ai ia te i latou le tatalo i lona faaooina o le malaia. Amen. Tatou te le nonofo i le tuugamau. E siitia oe, siitia i tatou. Ae nofo ia le tagata amio leaga i le tuugamau. Ae le nofo ai foi auā e toe ili le pufaauma mulimuli ma toe aumai i luga e ave i fea, e ave e faamasinoina i le faamasinoga mulimuli. Ona ave loa lea i o i Seoli. E le o le tuugamau e ave sao lava tatou i Seoli. A o le tala lea a Iopu, ma ou te le nofo i le tuugamau, e te le tofia au ou te nofo i le tuugamau. Amen. Ua e tofia lou fale, ua tapenaina i le lagi, ou te mau ai. Amen. Na aumai le vaega mulimuli o le pese lagilagi i ona leo eseese a Iopu. Aleluia. Lea la e fai mai, ua uma fai mai Iopu, o Ieova na mafua ai. A lea la ua tala mai ia Iopu, o ou mafatiaga. Amen. E te maua le fuaiupu e 25 e oo i le fuaiupu e 11. E 12 foi la ona vaega. Mafatiaga muamua e te maua le fuaiupu e 25 i lona vaega muamua. Ou te le i tagi ea ona o le na puapuaga. E le i tagi Iopu i le taimi a o puapuaga le tagata tautevateva. E le i tagi Iopu i le taimi na faamalosia ai lima vaivai. E le i tagi Iopu i le taimi na faapena ona fesoasoani ai i le tagata tuli ua matuā vaivai a tuli i tatalo. Ae na fetagisi le aualii ia. Mafuaaga na o le tali o le tali a Iopu ma faafeiloai manaoga o le autagisi lea. Vaega lea sa tautevateva e sue se nofoaga e nonofo ai. O le au tulivae ua matuā le mafai ona migoi ma lima vaivai ua le tagolima. Sa fetagisi. A lea fai mai, ou te le i tagi ea. Ona o le na puapuaga, na ou faatalitali, fai mai le uiga, na ou faatalitali i se tali. Ona o lau tagi, e pei ona tali i e puapuaga. Tagisi loa le aualii lea, ona ou tali lea ona o le latou puapuaga. A lea ou te tagi, leai ma se isi e sau. Ae na ou maua, ae aumai le tali o lau tagi, sole, o le alii lea e fai ma fili, o le tiakono. O le mafatiaga lona lua e te maua i le fuaiupu e 26, na ou faatalitali i le malamalama, ae talofa na o le pogisa. Amen. O le mafatiaga lona tolu e te maua i le fuaiupu e 27 vaega muamua, sa avea lea nofoaga o le pogisa, sa potu vale ai lau malama ma ua toa le toa filemu. Aleluia. Ia e faatalitali atu si toeaina. O le aualii uma ia na mulimuli ia ia. A o le malamalama. Amen. Ae oo atu le pogisa. Lea fai Iesu, sa tatou mafuta le sunako, sa outou faalogologo i lau aoao atu. Le a mea na ala ai na tou le loka au i o. A lea ua outou omai i le pogisa e pei o se pagota. Amen. O mea ia na feagai ma le Alii. Putu vale lau manava ma ua le toa ai so'u filemu. Talofa. Amen. 27 vaega lona mafatiaga lona fa e te maua le fuaiupu 27 i lona vaega lona lua. Ua oo mai ia te au aso o le puapuaga. O le agai mai puapuaga, fai mai le tala a Tusi Paia o puapuaga o le aiga o Iakopo. E le mafai ona tatou te talia, le pese ai le Tusi Paia fai mai ia, e le mafai o matou lima ona tetee atu le aso. O le aso e sola le lavalava ai le taulealea. Alaga lea o i latou faapea mauga ma fuli maia, ona ua mamafa le aao o Ieova o le puapuaga. A o le taimi lenei, o le taimi matagofie lea tatou te talia ai le tamai mamoe na fusia o Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, ina ia aua ne i o tatou oo i puapuaga. Amen. Faigata le fia ai mai o le fanau, a la e tu ai lou faatuatua, e le pii le mata i lou lima, a lea la a mole mai le tamaitiiti. Pau lava la o le lafo i o, ia pe tuu lo tatou muaulu, fai ifo i ngā ia si maka se i fai atu ai le lei taimi. O taimi o puapuaga. O le vaega lona lona lima a lea ua i ai. Ia, Fuaiupu le 28 vaega muamua, sa ou faanoanoa e ui lava ou te le i aafia i le vevela o le la e pei ona i ai pologa. O lou talanoa i le tagata pologa, tiga ma vevela le la e nofo ai fafo le tagata pologa. Uliuli ai lava ma lona pau. A. Amen. Ona o le a? Ona o le pologa. Lea la e fai mai, sa ou faanoanoa e ui lava ou te le i aafia i le vevela o le la e pei ona oo i pologa, ae na ou faanoanoa. O uiga ia o le Atua, o Iesu Keriso i te iloa ai, o uiga foi lea tatou te maua ai, e te fiafia, faapena foi Iesu sa fiafia. Sa faanoanoa Iesu, sa faanoanoa foi i taua. Sa tagi Iesu, e tagi foi i taua. Amen. O mafatiaga sa oo i le Alii Faaola, mafatiaga foi lea o lo o tatou savavali ai, ae manaomia ia e fesoasoani mai. Pei sau faasoa i nai fuaiupu ia e tolu mulimuli Soalo. Ua tatou i ai i taimi e pei ona i ai lau saunoaga, ia, o aso lava o le puapuaga lea ua aumai ou pua sapotu valeela le manava, nai se filemu ua oo mai aso o le puapuaga. Ia e pei foi ona e saunoa Ulale, aua tatou te talitonu e le mafai ona tatou tetee aso e oo mai pe a oo mai puapuaga i le ola ma le soifuaga e iu le ola nei. E ai e se tasi na te mafai ona tetee atu, leai se isi. Ae pei o le augani pea ma le tatalogo pea a le upu o le Atua, o aso ma taimi na e faalogo ai, ia e tatau ona tatou faalogo ma le totoa, ne i tatou taofiofi mau ma taupuepue mea, taupuepue mai mea lelei aua le Afioga a le Atua. E tapena ai tatou, le mafai o tatou lima ona tetee atu foi ona saunoa atu le Taitai, le mafai foi ona tatou tetee puapuaga mea oo mai. A o le taimi nei, ia poto le tatou faalogo, poto le tatou filifiliga, sauni ai tatou mo le Malo o le Atua ua lata le afio mai o Iesu. O si au fesoasoani lea Ulale i le afioga i le matagofie lava le faasoa i lenei taeao. Mafatiaga lona fitu e te maua i le fuaiupu e 29, 29, ua avea au ma uso o Tanimo. Amen. Le a le uiga o le tala? Amen. Ke iloa le aualii lea na ua ka'u leaga uma atu ai lava ma Iesu i pagota ia na i luga o le o le satauro. Amen. Ia mafai ai ma tala tagata. Ah, na e, na e, na e fesoasoani i tagata. Ah, alifo le faaola oe ia te oe. Taulia foi o le tagi. Ah, amen. Faafitu na fetalai Iesu i luga o le satauro. Tauemuga foi o tagata na oo ia te ia. Amen. Fa mai ua o uō a ia ena. Ia, ma uō ia ena. Ma uō ia ena. Te le iloa mataupu a Fagamalo po o fea na latou aumai ai le upu lea ia ena. Amen. Te iloa a la e fai mai le Tusi Paia Palagi o le lulu. Sa tau la na faapea mai o le lulu, aua e tele lulu ia matou soa. O le nofoaga foi lea sa sa liliu ai le Tusi Paia o luga i o i mea tele ai le laau o le talie. A. Ia aemaise foi sa tatau ona vaavaai mai ni lulu aua la e tele le lafumoa. Ae ese le gagana na, ese le manaia le loloto. A, o le upu na ave i toeaiina. O mo mea o tala, o mo mea o tauemuga, o tala. A, mataulia e, e a foi a, e pisapisa o loa le moa. Ngai loa loa, ai foi se lulu, ai foi se lulu lau, ai se lulu i te ua, a, ua valovalo ia foi e le ia o le gata pe a i ai le gata. A o le moa la, E pisa le gutu pe a se i tulou, pe a vaai atu le lulu. Ese lou ita i lea la ma la ma manu so atu. Faafefe tagata ia i aso ia ta alu i uta le togavao. Ke vaai a se maa e matua. Amen. O tala tau faaleaga, o tala tauemuga, tala faifai. Mai e oo ai le aualii lea e lau i luga sa, i sa, ia Iesu i le sa taulo. E oo ai i ai latou faamatalaga. Fai mai lea, o le vaega lona 10, ua uliuli lou pai. Talofa. Ae matamata i le toto a oo ina matua totogi. Kua uliuli a. Mea nga sa oo i ai Iesu i luga o le sa taulo. Ua tafetoto, ua matuā sui le lanu. Ia a faafefea na sasa i le pō. Sasa i le pō, le vaveao lea o le Aso Faraile, uma na sasa i le luma o le fale o Kaiafa, ave loka i lalo o le fale puipui, maligi, alu ai le toto. So o se tagata manua e tatau ona ave i le falemai. A o le ave i a le oi ai foi la lona tino. E oo i pona ivi ua matuā uiō. E oo la i o, ua matuā uliuli le tino le toto. Leaga lona uiga e tatau ona gata i le tafe o le toto o le tagata soifua. Leaga na sei mai, sei mai le tā. 39 tā faaopoopo ma tā Roma, lea na fai i le pō, le vaveao lea, ae le i oo i o le sa taulo. Ua uliuli lou pau. O talanoa i le toto ua ese le lanu o le toto. Amen. A lea, o ou ivi ua mū i le vevela. A ua faavalaau, lea e atoa lelei le aso o tautau. A faigalialiai ulu o tagata i leai so latou fia matamata i ai, ua manua, ua momomo. Amen. Ae fai mai le faamatalaga, matuā lava toto a ke iloa na o ivi a la e tōtō aano le tā. Leaga o lea e fai mai le faamatalaga e i ai mo mea ua mea e siusiu o sasa le aualii. E sau lava la ma tō mai ma le fasiaano. Tō mai ma le fasiaano. Tō mai ma le fasiaano. E leai se mea e mau i o i tino. Amen. O ou ivi ua mū i le vevela. Amen. O le vaega mulimuli, ona pese ai loa la i le la e tā, fai mai lea, ua liua le leo o lau kitara i le oi, oi, ua liua le leo o lau kitara i le leo o le faanoanoa. Ia, ua liua foi lau pese i le leo o le tagi. A le tagi lea na fetalai ai Iesu faafitu i luga o le satauro. Amen. Mataulia ina ua uma ia le a foi Paseka i le afiafi lea. Uma le Paseka i le pō lea o le Aso Faraile, o le Aso Tofi, pe o le 10 pe a. Fai mai lea o Mareko, ua uma ona faia o latou, ua uma ona faia lea o latou pesega, ona latou o atu lea i le mauga o Olive. O i tafatafa o le fale o Kaiafa lea e fai nei ma mataaga, e i ai le alleyway foi lele i tafatafa e ui mai la le auala e oso atu i lalo, i lalo auvae o le mauga o Siona, luga o, tusa la lea agai i le valley lea fai mai ai ia ai foi ia Tavita ua ou savali i le vanu o le Antaleoti. O le valley la lea e alu tau i o i auvae mauga o Olive, na ala i ai ia le fanua i Ketsemane. O le ala la lea, na o mai lava le aualii ma pepese fiafia, o le talitonu e o e fai o le latou fono tatalo i o i Ketsemane. Amen. O lea la e pese mai ai, na manaia le taga o le kitara o la e pese manaia, manaia leo i lea vaveao, lea afiafi o lea omai fiafia o lea faatoa uma le Paseka. Ae ina ua foi mai, na foi mai ma le alaga faanoanoa. Aumai tonu lava i i le mea lea na o atu ai, sasa ai loa ma Iesu Keriso i le puli. Sosola ai loa ma le ausoo, ua sue le mea e ola ai le Initia. Ua fai mai loa Iopu, ua liua le leo o lau kitara i le faanoanoaga. Talofa i lai leo manaia o lau kitara sa pese ai, a o lea ua pese mai, ua tatagi mai, ua sui mai i le pese o le faanoanoa. Sa pese fiafia na o i o, ae ina ua foi mai, ua suia le leo fiafia i le faanoanoa, ua suia le leo o le pese i le tagi. Talofa e vaavaai mai Iesu, fai mai e Iesu ia Petelu, te faafiti faatolu mai ia te au, ae le i vivini faalua moa. Amen. Te iloa la na tagi lotulotu Petelu. Liua lana pese fiafia i lana tagi lotulotu. Aisea? Manatua le tala a Iesu, leaga na feagai tonu lava fofoga o Iesu po o mata o Iesu ma mata o Petelu. Leai lava ma se mea e alo i ai le vaai a Petelu. Vaai sao mai lava Iesu i ona fofoga, vaai atu foi Petelu i fofoga o le Alii. Na mafua ai ona tagi lotulotu. E taua le Salamo. Amen. O le tatou a malu taeao lea Samoa mo i tatou. O le iuga o le tali, e ui ina faanoanoa, ae na aoga le Salamo o Petelu. Lea na la, le laina vai, vai, i ai le vaega mulimuli, fai ua 31 lona vaega e lua. Ua liua le pese a Iesu Keriso ma ona uso i le a? I le leo o le tagi. Amen. Na liua le lanu o lona toto i le uliuli, ona e a? E alofa ia te oe, e alofa ia te. Na liua lana pese fiafia i lea afiafi, i le pese faanoanoa. Aisea? Ua pu'e mai le atalii o le tagata, ua sasa le atalii o le tagata, ua faanofo i lalo o le ana ma lona lavalava toto. Amen. Ua le avea i le falemai, ae faanofo i lalo o le ana e faatali ai lona faamasinoga. Amen. A o le ata lea na afio mai ai, o le ipu lea na fefe i ai lea ua oo i ai, lea na fai ai lana tala i lona tama, aua ne i faia se isi auala, aua foi ne i faia lou loto, a ia faia lou finagalo tama. Thy will be done. Ia faia lou finagalo na e auina mai ai au. Amen. Amen. Ia Samoa, pe i sau faapopo soalo, ia e le i faaiuina o lea ua ta le tatou taimi. Ia. Na, malo le faasoa, ia le Atua. Na i se isi mea o te toe faasoa atu ai la lena ua, na ko lea ua ta o le tatai. Ia, i fo ia, malo mo le faasoa i lenei taeao ma le tufa le Atua. Ia, viia le Alii, faafetai. O le tatou malu taeao lea i lenei taeao. E momoli atu ai le agaga o le faafetai ia te outou uma lava lea na mafuta mai ma komeni mai i lenei taeao, ia ma share mai, shareina foi le tatou faasoa. Ia o le tatalo lava a le Faatonu, po o le susuga i le faafeagaiga ma le aufaigaluega, ia faamanuia atu le Atua. Ia toe afe atu lava i tatou sponsors, faamanuia tele lava le Atua. Tou galuega fai, ia talo foi a lana auauna, ia faatutumu mea ua faagaogaoina, ia ona o le Atua ma lona Malo. Faafetai atu foi le tatou CEO, ia aua le tatou galuega, le inisiniaina o le tatou faasoa, ia i ai lava le faamalologa a le Atua ma lana faauuga, ia aemaise ana faamanuiaga. Ia tuuina atu Soalo, faaiuina ia le tatou mafutaga i se tatalo. Ia lava oe le Atua, matou faafetai tele atu lava ia te oe Agaga Paia, oe na e faiaogaina lau upu. Mai lenei vaiaso atoa i le galuega fai sa feagai ai le Atua e le gata i lenei foi auaunaga, ia o nisi foi le Atua o auaunaga i lea itu ma lea itu. Matou faafetai atu i lau galuega maeaea a le Atua, faafetai tele lava Agaga Paia, molimoli oo pea o lau upu i aai ma finagalo o tagata uma, e tapena pea i matou i so o se taimi, ina ia matou tali atu i le taimi e te valaau mai ai. A o le aso foi ma le taimi o lo o matou faatalitali atu ai, e te afio faalua mai ai i lenei lalolagi. Agalelei le Atua, faamanuia i le faafofogaaga a lou atunuu, i nai o matou matua matutua, aemaise foi Ekalesia ma auauna, aemaise foi le Atua o tagata uma lava o e na maimoa ma faalogologo, lagolagoina nei auaunaga nei vaiaso, ia i ai lou agalelei. Faamanuia ia i latou, faamanuia foi ia i maua ma le taitai nei, e faatumu mai le utu, mai ia te oe Agaga Paia le tumu atoatoa, ina ia saunia pea i matou mau galuega lelei e te finagalo ai. Mea nei weekend, ma agalelei le Atua i fuafuaga uma, lei faamanuia Samoa i ona itu eseese ma ona vaega eseese i lau agalelei ma lau faamanuiaga. Ia aumanuina mea uma o lenei aso seia iu ina po, foi lava le viiga ia te oe, tumau le faatauvaa o i matou lau aufaigaluega, i lou suafa Iesu. Amene. Amene. Amen. Ia, mai maua nei, mai Wellington. Ia, ma te faapea atu, ia manuia lenei weekend. Nei manuia foi lenei aso. Ia, faatofa soifua. Ia, manuia Samoa. Hey sis, where you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.